Komandu PNTL hala'o operasaun iha territóriu nasionál durante loron boot Natál no Tinan Foun, rejistu kazu boot tolu husi munisípiu tolu, Ainaro, Baucau no Ermera. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, segunda-feira ne'e. Portavós PNTL ne'e informa, husi insidente ne'ebé akontese iha munisípiu Ainaro, rezulta membru polísia na'in-tolu hetan kanek, no suspeitu na'in-10 mak identifika ona, no kazu ne'e submete ona ba Ministériu Públiku atu halo prosesu kontinuasaun. No insidente seluk husi Ermera, identifikadu vítima na'in-neen, no suspeitu iha hela prosesu investigasaun, enkuantu insidente ne'ebé akontese iha Baucau, joven sira asalta malu, no polísia konsege atua liuhusi tiru gás lakrimojéneu no gás ne'e rasik rabenta, hodi kona joven ida nia ain. Informasaun balu relasaun ba operasaun sira ne'ebé mak polísia hala'o durante selebrasaun loron Natál no Tinan Foun 2026. Iha primeiru insidente balu ne'ebé mak presiza atensaun husi públiku, presiza hato'o mós katak iha operasaun boot rua ne'ebé mak polísia halo, liuliu hasoru insidente ida iha Ainaro, no mós insidente seluk iha Ermera, ida tan husi Baucau. Primeiru, ami informa katak atuasaun ba insidente ne'ebé akontese iha Ainaro, identifika katak membrus na'in-tolu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, husi munisípiu Ainaro hetan kanek, tanba tiru ho armas brankas. Segundu, suspeitu na'in-10 iha parte Ainaro nian mós identifikadu, i kazu ne'e aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku Suai, ho númeru NUC 0002/26 PNSIC. Ida seluk kazu Ermera nian, vítima ne'ebé identifikadu na'in-neen, no suspeitu sei faze investigasaun hela, identifika katak vítima sira hetan kanek tanba kauza husi sasán balu rabenta. Ne'ebé investigasaun sei la'o hela atu define katak ida-ne'e gás mak fera ou fogetes mak nakfera hodi rezulta ema sira nakanek, investigasaun sei la'o. Kazu ida seluk iha akontese iha Baucau, wainhira iha perturbasaun orden públika, joven sira asalta malu, polísia atua, hafae sira, no tiru gás i gás rasik rabenta kona alin ida nia ain, ne'ebé prosesu ba ida-ne'e mós la'o hela, i identifikasaun, prosesu investigasaun la'o hela, i kazu ne'e rasik mós ami aprezenta ona ba Ministériu Públiku. No ofisiais superiór PNTL ne'e mós relata, kazu ida tan ne'ebé akontese iha Covalima, joven na'in-rua ho kondisaun lanu todan, kondús motorizada ho velosidade maka'as, hodi xoke malu rezulta mate fatin. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.